amour rouge. Et qu'importe les mots méchants et les parlottes, s'ils ont la volupté de se sentir à deux, que lui font l'œil mauvais les cris de bigote, quant au soir descendant au long du chemin creux. Il la sent s'allumer de charnelle tendresse, qu'il l'étreint contre lui, regarde longuement son cou large, où sont faits des coins pour les caresses, ses yeux d'où sort l'ardeur de son embrasement, qu'elle vibre et s'affole et s'offre tout entière, que la rage d'aimer l'enflamme, qu'elle veut, tant le sang de son cœur lui brûle chaque artère, tant hurlent ses désirs et ses instincts en feu, ne faire de son corps qu'une table dressée, où son gars mangerait et boirait jusqu'au jour, la bouche gloutonnante et la manche troussée. Tout un festin de chair, de jeunesse et d'amour, et pendant qu'il la chauffe, ils vont par les saulets, par les sentiers moussus, faits pour s'en aller d'eux. Ils vont toujours, tirant les feuilles hors des haies, les mordant avec fièvre et les jetant loin d'eux. Il confie en riant ce qui troublait sa tête, avant qu'il n'eût espoir certain de l'épouser. Il se rappelle encore, tout comme elle, la fête, où de force il plaqua ses lèvres d'un baiser. Mais c'est elle, à présent, qui s'empoisse la bouche, qui s'en saoule et s'en gave au godail d'amour, au grand air, sous l'éclat du soleil qui se couche, et dans le rouge adieu de la nature au jour. Et d'un commun accord, sans pourtant se rien dire, au coude d'un chemin un endroit au fouillis, le cœur battant son plein, le visage en sourire, il cherche où s'asseoir dans les paix des taillis. Et près d'un blond carré d'orge, dans la verdure, fraîche et vibrante encore et gazouilleuse au vent, il déniche, comme au hasard, une encoignure, faite de bois derrière et de buissons devant. Un coin calme, où bruit seul parmi les poutres la respiration onduleuse des blés. Se regardant toujours et s'attirant l'un l'autre, ils se sont abattus, haletants et troublés. Et c'est alors un cri d'essence, une fringale, un assouvissement de désir et d'instinct, un combat chair à chair de gouge avec son mâle, des étreintes de corps à se briser les reins, des vautrements si faux que l'herbe en est broyée, comme après un assaut de vent et de grêlons. Les buissons cassés nets et la terre rayée d'un grattage lascif de pieds et de talons. Elle sert de sachure autant qu'il en demande, sans crier, se débattre ou simuler des peurs, ne craignant même plus que le village entende l'explosion d'amour qui saute de leur cœur. Ils songent aux fureurs échauffantes des bêtes, au printemps allumant l'ardeur dans les troupeaux, aux chevaux hennissants, aux vaches toujours prêtes, à se courber aux jougs amoureux des taureaux. Et lui, roi de ce corps pâmé, lui maître d'elle, le choisit parmi tous pour mener le déduit, la voyant dans ses bras frissonner comme une aile, sans son orgueil de gars puissant monter en lui. Ses assauts enfiévrés comme un choc de rafale traversent la fureur de leur accouplement. Ses spasmes ont des cris plus profonds que des râles. Son rythme bondit sur elle avec des jappements. Il voudrait l'accabler dans une ardeur plénière et lui broyer l'essence sous des poids de torpeur. Et ce débordement de lutte dernière devient rage à tel point que leur amour fait peur. Après l'ébruitement du scandale au village, après de longs refus brutaux, un temps viendra où les parents vaincus voudront le mariage. Et l'amant d'aujourd'hui, son gars aimé, sera le même qu'on verra venir le jour des noces, lui donner l'anneau d'or et conduire à l'autel, orné de cierges neufs et de roses précoces, ses 20 ans agités du frisson maternel.